Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd, gorfoleddwn a llawen hawn ynddo, medde'r salmydd, ac mewn rai traddodiadau Cristnogol, mae'r ymateb yn dod wedyn yr arglwydd a gyfododd, efe a gyfododd yn wir. Bore da i chi, croeso cynnes i'r Oedfa, a diolch am eich cwmni y bore yma, a diolch yn fawr iawn i'r parchedig Robin Samuel am yn harwen ni yn yn haddoliad y bore yma. Nos Fawrth, mi fydd côr y Tabernacl yn cyfarfod i ymarfer. Nos Fercher, cyfarfod o gwrdd chwarter y cyfundeb yn y Tabernacl Porthcawl, a hynny am hanner awr wedi 7 o'r gloch. Ac yn y cyd-destun hynny, i chi sydd â diddordeb, mae yna 2 cyfrol ar y bwrdd yn y cyntedd, yn berthnasol i fywyd undeb yr annibynwyr. Cofnodion cyfarfodydd y llynedd, cofnodion y pwyllgor gweinyddol a'r cyngor, a hefyd cofnodion o sefyllfa ariannol yr undeb. A mae hwnnw'n un diddorol iawn i chi fwrw golwg drosto fe, a gweld yr adnoddau sydd gyda ni. Mae nhw yn y cyntedd, a mae yna groeso i chi i fwrw golwg drosyn nhw, neu os ych chi'n dymuno cael amser i fynd drwy'r cyfrifon, i fynd ar gyfrol gydred ych chi. Ond fe gymryd i dipyn o amser i chi wneud. Nos Wener, cyhoeddiad oddi wrth y parchedig. Wel ie, mae'n barchedig yn ysir. Tom Price Porthcawl. Mae'n barchus iawn beth bynnag yn sicr. Nos Wener am 7, cyfarfod blynyddol y Gymdeithas Gymraeg. A y bwriad yw paratoi at raglen tymor nesaf. A mae Tom yn gofyn unrhyw un sydd â diddordeb i ddod i'r cyfarfod i gael rannu syniadau ynglyn â'r tymor nesaf, os yw'ch yn dda. Ac yna y Sul nesaf, wy'n cymryd fod yr Oedfa am 9:45 o dan arweiniad y gweinidog. Fydd erbyniwn i'r offrwm yn awr, os gwelwch yn dda. Wel, gadewch i ni ganu emyn rhif 123, 123. Glendid maith y cread, syndod ei ddieithrwch, gwerth ein deiar fechan ryfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys ddirgelwch, ras a gogoniant yr anrheithol dduw. 123. Dyd maith y cread,
Daw y darllen y bore yma allan o'r Efengil yn ôl Sant Matthew, pennod 9, adnodau 9 i 13. Galw Matthew. Wrth fynd heibio oddi yno, gwelodd Iesu ddyn a elwyd Matthew yn eistedd wrth y dollfa, a dywedodd wrtho, canlyn fi. Cododd antai a chanlynodd ef. Ac yr oedd wrth bryd bwyd yn ei dŷ, a dyma llawer o gasglwyr trethu ac o bechaduriaid yn dod, a chydfwyta gyda Iesu a'i ddisgyblion. A than welodd y Phariseaid dywedasant wrth ei ddisgyblion, pam y mae eich athro yn bwyta gyda chasglwyr trethu a phechaduriaid? Clywodd Iesu a dywedodd, nid ar y cryfion, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. Ond ewch, a dysgwch beth yw ystyr hyn. Trigaredd a ddymunaf, nid aberth. Oherwydd i alw pechaduriaid, nid rhai cyfiawn, yr wy fi wedi dod. Diolch yn fawr iawn i'r Anwen am y darlleniad. Dyna'r darlleniad testament newydd sydd ar gyfer y Sul yma yn y darlleniadur a fyddwn ni'n cyfeirio ato fe nes ymlaen. Diolch hefyd i Felicity a Richard am eu help nhw. O'n i'n panic o nghanol wythnos. O'n i'n panic o beth bynnag, os o'n i'n gwybod rhaid fi gymryd y cwrdd bore yma. O'n i'n ffili cael neb arall i wneud e. Ond es i panics mawr, oedd yn nghyfrifiadur i wedi paco lan. Felly mae Richard a Felicity wedi bod yn garedig iawn. Maen nhw wedi paratoi'r PowerPoint syml yma ar gyfer y gwasanaeth y bod mae'n gwerthfawrogi hynny. A wrth gwrs, diolch yn fawr iawn i Hywel am y croeso cynnes arferol i fod yma. I ni am barhau drwy ganu emyn 242. 242. O doed y deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un. 242. Nefol dad yw'n gweddi dad.
O gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi cydweddion. Rhaint a phleser unwaith eto'r bore yma o arglwydd ein Duw yw cael bod yma gyda'n gilydd. A diolch i ti am gwmni'n gilydd. Diolch i ti am rai ni'n adnabod a hwythain yn adnabod ni. Rai sydd yn agos atom, yn ffrindiau, rhai sy'n rhannu gyda ni yn wahanol amgylchiadau ac amrywiaeth yn bywydau. Yn llawenhau gyda ni yn yr adegau llawen ac yn tristau gyda ni ar yr adegau trist hynny a ddaw weithiau. Rhai sy'n rhannu'r un ffydd a'r un weledigaeth, a'r un awydd fel ein ni eisoes wedi mynegu yn ein hemyn ni o doed dy deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair a ran pob gwlad. A dyna y deheuad unol sydd yn clymu ni gyda'n gilydd hefyd yma'r bore yma. O weld dy enw di'n cael ei ddyrchafu a'r deyrnas di yn cael ei sefydlu. Ac ni wedi dod yma unwaith eto'r bore yma i gael yn arfogi, i dderbyn yr adnoddau, sydd yn galluogi ni i wneud yn rhan ni, yn rhan fach efallai, ond rhan bwysig ac allweddol yn ystod yr wythnos nesaf yma, i fod yn rhan o'r gwaith yna. Felly gwna ni'n bobl fydd yn agored i ti y bore yma unwaith eto. Pobl fydd yn ceisio dy bresenoldeb di, yn ceisio dirnad dagosrwydd di. Yeah, good. Did you get to watch the football? I tried it. I tried it, didn't it? Yeah, that's right. Senol ym mhob man fel mae'r emynydd yn atgoffa ni. Ond ni'n gwybod hefyd mor wahanol i ni'n gallu bod. Last 15 minutes, all right, because, you know, they had corporate. Golli golwg arna ti. Yeah, two good saves, really. Guardiola's yn bywydau, oherwydd yn awydd ni i gael y gorau mas o fywyd, oherwydd yn concern ni am gymaint o fan gyfrifoldebau bywyd bob dydd. Mor Roedd yw dwthio di'r cyrion ac anghofio am dagosrwydd ac am dy bresenoldeb gyda ni bob amser. A thymuniad di i fod yn agos ato ni, a ni'n yn ymwybodol ohono ti ar hyd yn bywyd. Felly helpa ni bore yma i geisio dy bresenoldeb di, i gael golwg newydd arna ti yn Iesu Grist, drwy'r hyn i ni'n cyflawn yn ei wneud yma'r bore yma, trwy ambell i emyn falle, neu drwy'r gair, neu wrth i ni fyfyrio ar y gair, neu yn cymdeithas gyda'n gilydd, neu yn y bywydau tawel yma lle rydyn ni'n yn canolbwyntio arna ti mewn myfyrdod a gweddi. Pa ffordd bynnag y gallwn ni dy weld ti, helpa ni i wneud yn fawr o hynny. Ac i sicrhau hefyd yn bod ni o dy weld i o'r newydd ac o sylweddoli dy fod ti'n agos, helpa ni i fynd mas o'r lle mae'r bore yma, yn dal gafel yno ti, ac yn ceisio sicrhau y byddwn ni yn ystod y gweddill o'r dydd heddiw ymlaen i'r wythnos newydd sydd yn agor o'n blaenau ni, y byddwn ni yn cerdded yn ymwybodol dy fod ti gyda ni. Yn mynd ar hyd taith bywyd, gan wybod dy fod ti yn agos, a bod yn swydd di yn gwneud gwahaniaeth. Rwy'n gryndo nhw'n recording i'w diwedd. Cryfhan ffydd ni'n weithio bwr y marglwydd. Cryfhan ffydd a'n gobaith, a'n cariad, ac adnewydda'r weledigaeth fawr o'r hyn sy'n bosibl yna thrwy ddilyd i'r ffordd Iesu Grist. Rwydd i'r pethau hynny gael ei gwanhau gan brwydrau cyson bywyd bob dydd. Nawr, ti'n mas y poced? Ni
ymwneud A ni'n gweld bod have you finished speaking? bywyd yn ni aml wynebau ac yn yr hyn y mae'n ei gynnig i ni o ddydd i ddydd mor rwydd yw teimlo bod yn ffydd ni yn Wel, gobaith fi'n gallu wedi bod yn speaking. Ni'n rhywun rheddi pen. Achos oedd e'n pocket fi. Hynny yno ni unwaith eto'r bore yma yn a thrwy'r oedfa yma. Fel yn bod ni yn fwy abal ac yn fwy parod i wynebu heriau, stormydd, Mae'r bwrs yn lan yn gwrthwynebu'r ffydd mewn bywyd bob dydd. Fel y bod ni'n gallu dangos yn syml ond yn eglur bod ni'n blant ac yn bobl i tŷ. A bod ni'n gallu gweld bod cyfle ar ôl cyfle i ni i fyw fel pobl i tŷ. Gwneud gwahaniaeth i fywydau, i fywyd y gymdeithas ac i fywydau bobl yna ar eu traws nhw sydd yn llai ffodus na ni mewn rhyw ffordd neu gilydd. I ni am fynd mas o'r lle yma'r bore yma'n teimlo mae da oedd bod yma. Bod ni wedi cael yn arfogi, bod ni wedi cael yn herio, bod ni wedi cael yn cryfhau a bod ni'n barod i gyflawni gwaith a gwasanaeth newydd i ti yn enw Iesu Grist. Gawn ni gyflwyno i ti yn gweddiau unwaith eto'r bore yma a rai hynny i ni'n gwybod amdanyn nhw sydd yn cael bywyd yn anodd y dyddiau'r rhain. Mae yna ryw rai o fewn cylch adnabyddiaeth pob yr un ohono ni sydd yn gofidio falle amdanyn nhw eu hunan neu am rywun arall sy'n annwyl iddyn nhw. Mae yna ryw rai yn brwydro'n galed i ddal gafel y methau gorau bywyd tra bod eu bywydau nhw fel petai yn chwalu o'i gwmpas nhw. Mae yna ryw rai yn drist ac yn ereithus wrth feddwl am anwyliad maen nhw wedi colli. Mae yna ryw rai yn anobeithiol ac yn ansicr ac yn methu gweld y ffordd ymlaen yn glir. I ni am eu cyflwyno nhw i ti'r bore yma ac ar yr un pryd cyflwyno'n hunan fel rai all wneud gwahaniaeth yn dy enw di a yn eu hamgylchiadau nhw. A helpa ni'n ystod yr wythnos hon i fod lle bynnag bo angen i sefyll yno yn dy enw, i rannu dy bresenoldeb, i rannu dy gariad, i rannu dy gysur, i fwrw goleuni ar eu tywyllwch, ac i'w cynorthwyo nhw ym mha ffordd bynnag y gallwn ni wneud hynny. Yn yr un modd wrth i ni fyw yn bywydau'r wythnos hon, ac wrth i ni wneud ac eraill trwy yn gwaith, neu trwy yn cymdeithasu, yn hamdden, yn yr amrywiol ffyrdd yna i ni'n cysylltu gyda pobl, helpa ni fod yn rhai fydd yn gallu dangos yn syml ond yn eglur yn bod ni yn ddisgyblion i Iesu Grist a bod yn ffydd ni'n gwneud gwahaniaeth i'n bywydau ac fe all wneud gwahaniaeth i'w bywydau hwythau hefyd trwy ymddiried yno ti yn Iesu. A gweddiwn dros yn byd ni unwaith eto'r bore yma. I ni'n meddwl am y mannau hynny sydd yn gyson yn y newyddion, sydd yn meddyliau ni, lle mae gwrthdaro, lle mae ymladd, lle mae rhyfela, lle mae pobl yn dioddau, lle mae bywydau wedi cael eu colli ac eiddo wedi cael ei ddinistrio a pobl wedi cael gorfod ffoi. I ni'n meddwl o hyd am y sefyllfa enbydus yn yr Wcrain ac yn clywed eto am ryw ddigwyddiadau sydd yn peri braw a dychryn ac ofn i'r bobl yno ac yn golygu fod yna fywydau a bywiolaethau wedi cael eu colli. Ac unwaith eto'r bore yma i ni'n gweddio doed y deyrnas di o nefol dad. A dyna'n gweddi dair ar ran yr Wcrain a phob gwlad. A gwelwn ni dy ffordd di, ffordd cariad a heddwch a chyfiawnder yn teyrnasu lle bynnag bod angen hynny yn byd ni. Yn yr un modd, yn yna
newydd ddod heibio wythnos cymorth Cristnogol i ni meddwl am y mannau hynny lle mae angen yn gyson, lle mae newyn, lle mae clodi, lle mae angyfiawnder, lle mae pobl yn dioddau oherwydd difaterwch a difrawder dyn at ei gyddyn, ac oherwydd y gelyn mawr hwnnw newid hinsawdd i ni'n ymwybodol iawn ohono yn y dyddiau'r rhain. Ac yn diolch am waith cymorth Cristnogol, yn diolch am yr hyn sy'n cael ei wneud, yn diolch am yr heilioni a ddangoswyd unwaith eto tuag at y gwaith hwnnw. Ac yn gweddio y bydd y gwaith yn llwyddo a'n una'n cefnogi lle bynnag bo angen hynny. Clyw yn gweddio ni felly os gweli di'n dda arglwydd. Ac arddel y gwasanaeth yma a bore yma, a ni'n gofyn unwaith eto yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Iesu a'n dysgodd ni pan yn gweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eseiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, fe ganon ni mellach emyn 222, 222, tir datom ni o greo'r pob goleuni, tro di ei nos yn ddydd, par i ni weld o llwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. 222.
Pwy eisiau darllen darn o gerdd i chi? A dwi eisiau chi drio dyfalu pwy yw'r awdur. Dyma fe chi. Dered a fi i'r man rhwng nos a dydd, lle mae'r haul a'r lloer yn wen, lle mae serch y ser yn llen, lle dyw'r stori fyth yn hen. Dered a fi i'r man rhwng camau'r ddawns, lle mae pob plien yn gan, lle mae'r mwsog yn felfed glân, lle mae'n halon i yn dan. Dered a fi i'r man rhwng dau eiaf, lle mae'r haf yn oedi'n hir, at y darn rhwng yr awyr a'r tir, lle mae'r gorwel yn gweld y gwir. Dered a fi i'r man i'w chlaw'r byd, i chwilio'r bwlch sy'n nef i gyd. Os unrhyw un yn barod i fentro'r enw? Na? Ond mae'r cliw yn y gair na dere. Na, cynnig Darfer Rowlands, na, ce. Ond gallai fe fod, gallai wrth gwrs, na, Mererid Hopwood. Dyfyniad o'r gerdd, o'r bryddes gwreiddiau a nillodd coron yr Eisteddfod Genedlaethol iddi nôl yn 2013. A fel o'n i'n dweud, mae'r cliw bach na sy'n yn y gair sy'n cychwyn bob pennill, sef dere. Achos mae Mererid yn hoff iawn o'r gair dere, a mae'n ei ddefnyddio fe, yn gyson yn ei cherddi. A mae'n air pwysig, mae'n air hyfryd yn diwe. Fel mae rhywun wedi dweud wrth adolygu cerddi Mererid, bod gair sy'n cymell i'w dere, gair sydd yn creu ymdeimlad o agosatrwydd, a'r darllenydd yn cael ei wachodd i mewn i'r gwmnïaeth. A mae'n credu bod hwnna'n crynhoi yn wych iawn y gair bach yna sy'n ymddangos mor syml, ond eto sydd â chymaint o dyfnder a chyfoeth yn perthyn iddo fe, dere. A dwi'n siŵr gallen ni gyd feddwl am ryw eiriau neu ryw ymadroddion tebyg y gallen ni sydd yn creu rhywbeth, sydd yn deffro rhywbeth yno ni. Oedd hi'n ddiddorol, dwi'n sy'n aelod anrydeddus o Merched y Wawr wrthnos cyn diwetha. A mi'n i rando ar Delwyn Sion yn canu, a mae Delwyn yn canu rai o'i ganeuon newydd sy'n sôn am ei fagwraeth yn Aberdâr. Ac mae un gan, y gan orffennodd gyda fe, a'r llinell sy'n cloi'r citgan yw mynd a thre. A cymaint ohono ni oedd yn bresennol yn teimlo, bod yr geiriau yna yn llwythog o ystyr, i gymaint ohono. Mynd a thre. Ie, dere. Nawr fe ddarllenodd Feirianwen fersiwn Beibl Cymraeg newydd o stori galw Mathew. Lle mae Iesu yn dweud wrth Mathew, canlyn fi. Ond mae Beibl.net ychydig bach yn wahanol. Mae Beibl.net yn ychwanegu'r gair tyrd, dere, dilyn fi. Achos nid gorchymyn mae Iesu yn neud na ci. Nid dweud mae Iesu, mae rhaid i ti ddod, Mathew. Cymell mae Iesu'n gwneud. Gwahodd mae Iesu, gwahoddiad yw dere gyda fi, tyrd, dilyn fi. Ac i ni'n gweld yr union yr un peth yn dyn ni pan ni'n straeon eraill yn y Testament Newydd, lle mae Iesu'n galw'r pysgotwyr ar lan môr Galilea, dewch, dilynwch fi, gwahoddiad, cymell. Neu stori'r dyn ifanc cyfoethog, chi'n bod y dyn as oedd yn dod at Iesu, mae'n gofyn iddo fe, beth sy'n rhaid fi wneud i ti feddu bywyd tragwyddol? A mae Iesu dweutha fe, wel, ti'n gyfoethog iawn, gwertha'r cwbl sy'n gyda ti. Ac yna, tyrd, dere, dilyn fi. Gwahoddiad, cymhelliad, ynddo fe, yw'r dere i fentro mewn ffydd. Nawr, wrth gwrs, mae yna sawl dehongliad
gwahanol o beth yw ffydd. Un dehongliad sy'n apelio'n fawr iawn at un garfan o fewn Cristnogaeth yw fod ffydd yn rhywbeth sefydlog. Rhywbeth di-symud, rhywbeth terfynol, rhywbeth cut and dried. Y ffydd a roddwyd unwaith ac am byth i'r tadau a does dim gwiro i fod oddi wrtho. Cos y trafferth gyda'r ddealltwriaeth yna yw i fod yn clymu'n i lawr, yn dyw e? A cheisio dal gafel yn yr hyn sy'n gyfarwydd. Glynu wrth y traddodiadol, stico gyda'r hyn rydyn ni wedi arfer ag e. P'un ni'n sôn am adeilad neu enwad, neu trefn gwasanaeth, neu ddull o addoli, bod ni'n aros fanna ac yn gwrthod symud. I rai pobl mae ffydd wedi rewi mewn athrawiaeth a chredo a dogma. Ac wrth gwrs mae'r ddealltwriaeth yma yn gwneud ni'n ofnus, yn dyw e? Mae'n gwneud ni'n ofnus i ollwng gafel. Ni ddim eisiau newid. Ni'n ofni mynd i gyfeiriadau newydd a gwahanol. A mae'n debyg, chi'n modd yna un reswm beth bynnag am yr argyfwng i ynddo fe heddi. Oherwydd y ddealltwriaeth yma o ffydd fel rhywbeth nad yw e ddim fod i gael i newid mewn unrhyw ffordd neu gilydd. Ond mae yna ddehongliad arall hefyd gwahanol iawn o ffydd. Ffydd fel taith. Mae un digwydydd, a dwi'n cofio ei enw fe nawr, ond mae'r frawddeg wedi stico yn y meddwl i. Faith, medda fe, is a journey of risk for the sake of something better. Mae ffydd yn daith, journey of risk, mwyn darganfod rhywbeth gwell. A mae'n ddweud da. Mae'n frawddeg sydd wedi fel yn gweud sydd wedi stico dy fi. A journey of risk, mentro. Mae'r athronydd o Ffrainc Blaise Pascal, mae e'n dweud yn rhywle bod ffydd, medda fe, yn debyg i osod bet. Mentro'r hyn sydd gyda chi, heb wybod beth fydd y canlyniad. Heb y sicrwydd bod chi'n mynd i ennill. Ond yn y gobaith o ennill. Journey of risk. A mi roedd hi'n journey of risk i Matthew, yn dod e, fel mae'r stori'n dweud ni, oedd Matthew yn eistedd wrth y dollfa, casglwr trethu oedd e. Dyna'i waith e. Dyna'i fywoliaeth e. A pan ddaeth Iesu heibio a dweud dere gyda fi, roedd e'n mentro i fywoliaeth wrth fynd gyda Iesu. Mae'n cychwyn, mae'r daith yn cychwyn gyda risg. A mae'r un peth yn wir am y pysgotwyr hefyd yn diwedd, chi'n modd gadawsant ei rwydau a'i ganlyn ef. Maen nhw'n gadael i bywoliaeth mwyn mynd gyda Iesu ar y daith fentrus yma, ar y journey of risk yma. Ac i ni'n gwybod mae risg yn cario ymlaen yn diwedd. Pam i chi'n meddwl am amgylchiadau'r bobl yma. Chi'n ma Dyw Iesu ddim yn dweud wrth yr un ohonyn nhw ble maen nhw'n mynd. Dyw e ddim yn dweud nhw dere gyda fi, i ni mynd fan hyn, i ni mynd fan co, i ni fynd rhywle arall. Yr unig beth mae Iesu'n gwneud yw ei cymell nhw dere ac addo bod gyda nhw yn y fe. Dere gyda fi i ble bynnag rwy'n mynd. Maen nhw'n gorfod mentro, maen nhw'n gorfod parhau i deithio mewn ffydd. Nawr yn ddiddorol iawn, darlleniad yr Hen Testament ar gyfer heddi yw stori Abraham. Stori galw Abraham yn Genesis.
Stori wrth gwrs sy'n dechrau gyda Duw yn dweud wrth Abram, dwi eisiau ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu a mynd i ble dwi'n ei ddangos i ti. Ac os biodd rhywun ar daith ffydd, os biodd rhywun ar the journey of risk, yn sicr Abram oedd hwnnw. Achos oedd e'n mentro popeth yn dod e, wrth adael. Rwy am i ti adael dy wlad, dy bobl, dy deulu, gadael dy fywoliaeth, gadael dy wreiddiau, gadael dy gysylltiadau, gadael y pethau personol ac agos yna, gadael dy statws, dy identity. A mynd. Gad y cwbl. A mynd i'r fan lle dwi am ddangos i ti. Fel gyda Matthew ar gweddill, mae'r journey of risk mwyn rhywbeth gwell, for the sake of something better. Mynd i ble rwy'n ei ddangos i ti. Fe fydda i gyda ti, medda Duw wrth Abram. Dere gyda fi. Y gwahoddiad yna i ymateb a mynd yng nghwmni rhywun, mynd ar daith gyda Duw. Daith i ble? Mae lot yn cael ei wneud, wedi cael ei wneud yn dros y canrifoedd ynglyn a pen draw'r daith yma, gwlad yr addewid fel mae'r Beibl yn galw fe. A fe wyddon ni faint o drafferth mae'r ddealltwriaeth hynny wedi golygu dros y canrifoedd i lawr at heddiw. Dal i fod yn drafferthus yn diwedd gwlad yr addewid. A rwygiadau a raniadau mae hynny wedi achosi. Ond beth sy'n ddiddorol am stori Abram wrth gwrs yw, dyw Abram byth yn cael cyrraedd gwlad yr addewid. Rhywbeth sy'n perthyn i'r dyfodol yw hynny. Fel mae Steve Eves yn canu ymlaen mae Canan, dyw e byth yn cyrraedd Canan. A mae hynny'n awgrymu fi, mae rhyw eilbeth yw pen y daith. Be sy'n bwysig yw'r daith ei hun a'r hyn mae e'n gwneud ar ei daith. Be sy'n bwysig yw'r hyn mae Duw yn dweud wrth Abram pam mae'n ei alw fe, dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Bod yn fendith. Dyna beth sy'n bwysig. Rhywbeth sy'n cael ei wneud yn enw Duw ac yn nerth Duw. Y Duw sy'n teithio gyda fe, sy'n cadw cwmni iddo fe, ble bynnag mae'n mynd. Achos ni'n gwybod o stori Abram, ni'n clywed amdano fe, mae'n mynd lawr i Sichem, mae'n mynd i Bethel, mae'n mynd i Negev, mae'n mynd i'r Aifft. Ond ble bynnag mae'n mynd, mae'n teimlo, mae'n ymwybodol, mae Duw gyda fe, mae Duw yn ei gymell e. Mae Duw yn cadw cwmni iddo fe, ac yn ei arwain e. A ble bynnag mae Abram yn cyrraedd, mae'n ymwybodol fod Duw yn o'i flaen e, yn disgwyl amdano. Dere gyda fi. Y cwestiwn pwysig o'i credu, y cwestiwn mae angen i ofyn ydy, ble mae Duw a Iesu'n dweud dere wrth i ni heddi? Ble mae'n galw arno ni? Falle adael ambell i beth ar ôl, ond i symud ymlaen i gyfeiriadau newydd. Falle ar lefel bersonol, ac o fewn yn sefyllfaoedd unigryw yn hunan, ond nid yw unrhyw un sy'n cymryd i ffydd o ddifri yn gyson yn gorfod gofyn, wel ble mae Duw yn dweud dere wrtho i? Beth yw'r cyfle newydd mae e'n ei gynnig i fi? Beth yw'r llwybr diarth yma falle mae'n gofyn i fi fentro arno? Beth yw'r cyfeiriad arall yma mae am i mi droi iddo fe? Gall fod yn wir ar lefel bersonol, yn yn crefydd bersonol, yn ffydd bersonol, yn ymwneud ni a Duw ar lefel bersonol. Ond yn sicr mae e'n wir ar lefel y gymdeithas o bobl Dduw, y capel, neu'r eglwys,
neu'r cynulliad o bobl ddew. Ond nid yw e'n bwysig bod ni'n rhoi amser i'n hunan fel eglwysi i ystyried y derau yn ein bywyd ni. A gofyn ambell i gwestiwn eitha sylfaenol. Beth yw'r pethau na falle sydd yn ein clymu ni lawr? Beth yw'r pethau na sy'n yn dal ni nôl rhag ymateb i anghenion y gymuned ehangach? Beth yw'r pethau sy'n yn rwystro ni rhag bod yn wir bobl ddew? Beth yw'r cadwyni na sy'n golygu bod ni'n gaeth i'n sefyllfa bersonol? Beth sy'n gwneud i'n anodd i ni fod yn gynulleidfa cenhadol a mynd â newydd da Iesu Grist at bobl y byd? Dyna'r cwestiynau. Maen nhw'n gwestiynau anodd o dyn. Maen nhw'n gwestiynau falle na dyn ni ddim eisiau i wynebu nhw, a byddai'n well gyda ni bido i gofyn nhw. Ond rwy'n credu bod nhw'n gwestiynau allweddol mae Duw yn galw arno ni i'w gofyn heddiw fel ag erioed. Ac unwaith rydyn ni'n barod i wynebu'r cwestiynau hynny wedyn, fe fyddwn ni'n barod i ofyn ble mae Duw yn dweud derau gyda fi. Derau falle i fannau newydd. Falle anelwig, ond cyffroes. Derau afel mewn cyfleoedd na ddychmyges di oedd yno, ond fe fydda i yn ei dangos nhw i ti ac yn ei hagor o thlaen. Ble mae Duw yn galw ni i fynd heddiw? Os na gyfle fan hyn nad i ni wedi ystyried o'r blaen? Os na her yn y fan acw gallwn ni ei geisio mynd i'r afel ag e? Os na ryw gyfeiriad gwahanol yn agor o'n blaen ni gallwn ni fentro iddo a cherdded ar hyd iddi. A falle'r cwestiwn pwysicaf oll, siwr allwn ni fod yn wir fendith un cymdeithas ac un byd yn yr oes a'r amser presennol yma, fel mae Duw am i ni fod. Mwyn i enw. Amen. Wel, fe ganwn ni orffen yn gwasanaeth emyn 844, 844, Efengyl Tangnefedd, o'r lle dros y byd, a deled y bobloedd eithlewyr chi gyd, na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodir i'w gilydd fod dynion pob oes. 844. Am gariad y groes a brodir i'w gilydd fod. Sanctaidd ieroddaiar gan ysbryd yn ne, boed Iesu yn frenin a neb ond efe, y tywys o gaethau mewn heddwrthau dra, a phawb yn ddiogel dan arwyddau waed. Efengyl Tangnefedd dos rhag o tynaw, a doed y gafiad
Nid oes rhagor i'w ddweud y mae llawer i'w wneud. Awn allan felly, i fentro mewn ffydd i ddilyn Duw, a bod yn fendith i eraill. A gras Iesu Grist, cariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd, a'r hosog gyda phob yr un ohonom, yn awr ac hyd byth. Amen.